Sarot. Madiun kampung pesilat, kota terlahirnya para jawara pencak silat. Madiun kampung pesilat, pusat terbesar yang ada di dunia pencak silat. Madiun kampung pesilat, sempat berkembang pesatnya olahraga pencak silat. Madiun kampung pesilat, di sini tempat para pemberani bukan penjilat. Kita nggak pakai saklar. Lah, yo. Ayo. Hei. Ayo le, tokne kekuatanmu. Bersedia, pasang. Mau doa dulu nggak? Oh iya. Cok, lali. Di viral no, engko sore viral iki. Ora iki sing viralke aku iki. Oh, semangat, tepuk tangan dulu. Ini dikit, Mas. Lagi, jangan mepet ke sana. Oke, siap, bersedia. Pasang. Wah, atos. Wah. Woi. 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 Wah. FVP. Wah. Loh, kita dendam banget ini. Iya. Woi. Siap, oke, pasang. Yuk. Sudah pucat-pucat semua. Weh, tangane. Apa-apa? Wah. Wah. Lanjut. Weh. Pedot, napasnya pedot. Yo 50.000 apa yang kiri? Wes. Wes. Saya air macan. Saya air macan. Orang tangan sikil. Kiri salaman dulu, baru sakit-sakit. Lagi dendam. Dendam, Cok. Oke, salaman dulu Mas Nur sama Mas. Oke, salaman dulu. Weh. Salaman pelukan lo. Wes. Wih, malam. Sarot. Madiun kampung pesilat, kota terlahirnya para jawara pencak silat. Madiun kampung pesilat, pusat terbesar.